La javanaise, sur un îlot désert, planté de sycomores, non loin des grands palais écroulés de Memphis. En remontant le Nil dans ma cange, je fis l'achat d'une indienne à 2 pirates morts. Ah, l'adorable fille, tante du désert, sa jeunesse avait pris, dans des lignes antiques, la sévère beauté des figures bibliques, se penchant près le puits qu'ombrage un palmier vert. Dans des membres d'acier, si chauds que la lave, le sang faisait cabrer sa sauvage fierté. Sous un sourire amer drapant sa nudité, sa grâce ennoblissait le pagne de l'esclave. Au soleil d'Orient, son épaule ondoyait, sous les baisers de l'air, comme un bronze liquide. De longs cheveux dorés sur sa gorge solide roulaient, ainsi qu'un jonc son torse se cambrait. Quand le couchant ombrait les lauriers de la grève, qu'ondulaient au loin les plaines de maïs, Fatma semblait ouïr les échos du pays. Et, se laissant porter sur les ailes d'un rêve, elle suivait des yeux les ibis au long col, à l'horizon pourpré poursuivant leur voyage. Sous ces belles forêts, croyant voir un mirage, son âme vers le ciel aussi prenait son vol. Alors, au son du fifre et du tambour de basque, en arabe chantant des hymnes inconnus, une écharpe roulée autour de ses bras nus, elle dansait parfois une danse fantasque. Aux ailes de son nez pendillaient 3 secrets. Ses pieds d'enfant traînaient sur le sol. Nonchalante, ses pauses s'endormaient. Des paillettes ardentes flambaient dans le fond noir de ses yeux africains. Tout à coup, bondissant ainsi que la panthère, montrant dans un souris la neige de ses dents, il faisait sonner les anneaux résonnants de ses pieds qui frappaient en cadence la terre. Après l'accès fiévreux, hélas, ce jeune cœur, sur le sable altéré, répandait bien des larmes. L'ombre vague des nuits la berçait par ses charmes, peut-être évoquait un fantôme vainqueur. Sans avoir effleuré ses lèvres de grenade, vierge, je l'ai remise aux jungles de Java, en lui disant « Adieu, belle étrangère, va rêver à tes amours au pied de ta cascade. »